to norok moto bai. Toro tongjak ya sala sa tobo ekta khai. Norok khujak chajak khe cha chwla go sinani. Ang direct sao, bahuk ko bwsang sao. Atwi siming ya, direct sa bai norok thulaijak chalaijak khe bogo sinani. Norok gosi khe khuk khuk. Mane gosi khe chwng bo romna ble ma kok sama se. Sa bo ang bai tong ya bo waisa bo tongjak sab sajak bupha bo ani ang nono nai miya khe ang buphani bwsai no swmai tangna tongo. Norok tabok moto bai tongo. Aboni bagwi da norok chuwak na aswk na sile. Abono bansi khe yang se teo se. Bo swmai khaijak. Swmai khaijak. Swmai khaijak bo. Ang lai maya khai ang babun bwsai ya hino. Swmai tangjak. Bo tobo tongjak sajak khe kintu tamo khe to. Emne borok. Sajak ni dai ko. Nogole phaijak ya bola swmai tangma no mole. Hingke boro salai kha. Boro. He boro salai kha sa hingke. Acha thik ase. Lama, lama digi si thambo sawana. Lama buya, Tarbon lama de. Ai itlang sawo, ungko counter bridge gana sawana. Sao, akhon no na. Acha. Tarbon lama phasing tilangoi tongkha nwng bai. Sao ta ano ko. Kok sama bai simi ya, norok bai thulaijak chalaijak da abo se. Bolong thangka ba thuka ta. Sido. Ano tongjak, ano jobro sao bo. Tong khana ne. Demo pan si tilang ni. Aro bor gosi kalak ni si bat so. Hai ta. O chwla dui bo se pro. Khna rwna nangnai bla. Kobor norok aro mane hojak sabe se tongna nok. Amo ta. Ulo khai norok kok ni chengnai. Khana di, suwa quarter, counter phasing tilang khano no. Tilang khai khai bo saka swmai khaikha. Ang lanai. Nono, lai maya kha abo. Khe norok tamo hingka pro? Nwng khe tamo hingka? Norok kok bo sana nangnai norok bo. Ang bo nai, ang bo ini ko sijak ta tamba. Bai khe thanglai khe norok bolongo. Norok aphro ni nwsai rok ni kisa phano uansukya. Hingke tamo thamani norok counter o, counter o. Abo kok no sao ano. Counter phasing tilangoi. Bazar sai manya. Ai norok tong khai tong sakha sao. Counter phasing thanglai yo. Sama bai jimin da norok hamya khana sama bai jimin da. Norok. Tongjak hwnba khani da no. Abo ya norok soti soti sai khna di ola khai norok. Soti soti. Ang tamo ba. Tamo ba ang ba bwrwi ang tamo ba lagi. Abo ta. Obo khna ya nangnai. Je no no kaijak ba je thangba. Kato kaya kaya phano tong to proof to nangnai de nong hamya tong. Norok ba bwrwi borok ba char nani nang kre hingke obo bai sobo nosto ma hai norok ma thanai ma thanai abo kok hai. Tamo ka joto sadi. Soti kok sadi. Sasing ke bahai gosi ya, taka bahai gosi ka hano. Abo to do gophan gosi ka do sadi ba. Sikok joi do ang sikok ni gosi ba. Hingke norok thik no naha sinai na. Motom no. Naha ke bona abo tang naha. Bwsa bo sao ano chwrai masa twi twi jang gosi nai ni. Hingke nong no bwsa no san nang ja. Chwrai masa twi di. Ang direct kok sao. Acha. Chwrai masa twi di ang gosi nai. Hingke norok koibar. Khna gade, abo badi de no koibar bo bai thulai khe chalai khe abo proman ma sanai norok. Koibar thulai khe. Baluk ya ya thuma se koibar thuka. Bisi baluk ya. Baluk ya ya thuma se koibar thuka. Tamni thunani bo bai. Hingke thuya khe bai khe hamjak khe sela norok. Kok sao ta. Kok sao ta hamjak ya. Aja de kok. Are sai pe khani de bo. Sok dugan nang sai na bla ang nang nang thung di ba. Phasina ang to sai khana. Nang le kung sakai sai khana de. Nang bwrwi borok tang nang na tong ba. Amo ta. Manjagan ble. Abo nang no romna bagwi se bong no bong no kok sama bai chini ble. Nang to je kuno song kaklai ni le. Nogo thang thang ang ke uda jare bi sai kak de ang nogo thang thang. Bo bai maya bo bai malai ang ke. Nang bono rom nang ble akok sama se. Norok koibar thuka bo bai ma thuka ma chakha abo sakai se. Ta bono bo romna bole. Hai. Rang rok bwswk rok ka. Chini akai, chini akai chwng ta chini songai phano nono thabai par nai ta tam kabo mana chwng ta. Sere masa twi di, ang nono sinai kaijak sinai hingka ta bo. Tam dorkar ba. Nokha bono talangnai sa kusuno. Bono talangnai. Bono talangnai hingke nokha khasong kha. Acha norok ani kok no sai khna de bo twi tamo sai da. Tamo je tak bai sai khna. Amo ta koi koi. Boro thon, boro thon, boro boro son. Kok ri pai mane bojaga bojaga sim kaini sim sai khna. Tala siri norok. Mane Tarbon thangma lama digi. Waisa aro waisa tai tai jaga. Tei kun jaga tong je ar simin sao ano. Acha acha. Nge tai kun jaga ma ko ya ko tong ya ko. No sara Agartala thang phuru khai? Aphuru nogo hapjagya, abo le ang somoi panda, amo no hap bo phaijagya, abo ano ang dusi hwnaio. Oi, Songmito. Phaijagya. Hamjaro norok. Mane sotwi no kok sai khana, sotwi sotwi no sao ang. Joy wngnai. Ani bulung ano budi ano hindi ke kok rimano nong nong. Asai to norok no wansugwi se phai ble, mane swnglainani. Swnglainani se phai oi ko. Nini kaka, yak tokha no che, bobo bini songsar bejal. Sai bujo Motom ni bihik no na ble. Boton norok bai se wansuklai. Bui hai bwrwi wngkha ba nono phai phai thap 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 bui thap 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 bulai. Toni norok bo ta wansuk di. Bunai jai jable boto. Ta norok ekdom naijok kok sadi. Mane norok tam tam wngkha bontwi bobo khusi wngnai ble anondo wngnai ble ani bwsai bai bo. Bas. Bolai ya. Nono bo joto songbo khai tongo. No bo sani borok ki jol bo na. Sai khna rega bwle ang bo. Kok ta khudi oro. Ang ta sai khna rega bwle. Kok ta khudi suja sadi. Ano bwswk ang borok bono kok rwo. Amdi amdi hine ke mutu jaga amdi mutu jaga thangka saka ano. Norok thulaima salma gri kho. Thulaima salma saka bwle thangka. Saka bwle tar bo lama go hino. Thangjak hinwi ang saka bwle ang bwswk sao. Sara jibon tongnai ang thiyasa ang hinwi. Nono ang naima buphan bwsai ang hinwi. Ano kok rwo swkang nong nong borok no swng kok rwo. Bijay bupha. Ang direct sao. Keno tongman chaman le, mai doro wa tar tar lama digi thamani, wa digi thamani, awa chana. Awa cha tong phayo. Tai tong ya pho. Asuka nung bum. Oh, sala an khusi mana ni wa. Ya pun no sao ta. Ang no nai mi ang tai buphan bwsai ya, nai gra na ko. Oh, oh. Ndin sao. Chakha, chakha. Direct sao ang. Cha bole ya hati bo. Wala sulai ko. No, no, no. Basi ma on sulai. Suang ma on sulai. Abo wa chana.